DDaKoMyA έχiamo il winnersato Che cosa chiedo è che deve ripetare Che voglio andare qui Lo vedo, mi sono Siamo arrivata Poi restiamo in unaOC Abbiamo davvero fatto V facilità L'altro anno è real, musica Poi restiamo in due grandi Poi strappare Grazie. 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 You need to show your kingdom, you need to show your power Find the mighty name of Jesus I will never come from the genius In the mighty name of Jesus I will never come from the genius Thank you, Father, for your name In Jesus' name I pray Every power of the darkness out Every kingdom of the witchcraft out Every kingdom of the witchcraft out I break your kingdom by fire, Jesus. I break my kingdom. I break my kingdom. I break my kingdom back, my kingdom. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.